Sasampune doh Ida Batara Kala. Inggih. Para pamiarsa, né mangkin nglantur atur uningayang titiang. Risasampune doh pamargin Ida Hyang Batara Kala, gumantin Ngetut Uri, lampah arin Idané. Hyang Kumara medal gelis. Duaning kuehin antuk I Pertak Jana irika makasami, inggihan punika rasa-rasa sampun doh kadi pamargin Ida Hyang Kala. Raris medal Ida Hyang Kumara. Nanging lacur pisan. Sakémawon kalaning Ida Hyang Kumara purun medal saking umah para panjaké. Kasinahang kaon pisan sayuwakti. Ya. Hyang Kala mananggehang Napi awanan kadi asapunika riantukan kawéntenan Ida Hyang Kumara, katangehan, kacingak antuk Ida Hyang Batara Kala. Gelis ngubah. Hyang Kumari. Wih, Déwa Ratu Agung, raris wirosa, tur maning sahasa raris nguber arin Idané. Batara Siwa. Ida rauh. Mialangi. Indiké punika raris kacingak antuk Ida Batara Siwa, raris sagraha Ida mialangin Ida Hyang Kala pacang nadah arin Idané. Tan sipi dukan Ida Batara. Kacandeg lampah Ida Betara Kala antuk Ida Hyang Betara Siwa kadi asapunika ngawusaniang dahating brangti Ida Hyang Kala. Aji celapan celapat jani. Rikanjekan titiang nyagjagin pacang ngejuk yadi Rare Kumara, dadi aji cingak titiang klicak-klicak, tur maning celapat-celapat riki aji. Ring tengahé tepet Napi malih raris cingak titiang aji klicak-klicak riki, rikanjekan tengahé tepet, rikanjekan jejeg Ida Sang Hyang Surya. Milangin margin titiang. Tur maning yén rasa-rasayang titiang, pamargan ajiné puniki wantah ja pacang nyandeg mialangin kadi pamargin titiangé. Sandang dosan aji jani. Réhning aji sané purun nyandeg pamargin titiangé né mangkin. Sandang, sandang dosan ajiné. Tusing bungahan titiang mangkin. Nadah aji. Duaning titiang éling manut kadi baos ajiné ring titiang duk riin, wantah ja pamargan ajiné mangkin punika iwang tur maning unang titiang pacang nadah aji sané mangkin. Nah.